Ôkê, kiăng lĕ ayŏng. Bơni ih lu ayŏng anŭn mông anai kâo hmâo bưp ih, hiăp ih ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, Campuchia, pơ Thái, pơ Việt Nam, lĕ pơ Mi, ih pơdah abih bang bruă kơt ih ƀuh kơ ih thâo ayŏng. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ayŏng adơi ta, hmâo lăng phung YouTube ñu ngă anai. Bơni kơ ñu. Laih anŭn ñu hmâo tơlơi gir, kơtir, laih anŭn tui phat kơ brơi abih bang ƀing mơnuih ƀuh, laih hmư̆. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai mơ̆n tui tăt lan, laih anŭn ba amĭ kâo tui truh pơ plơi, laih anŭn kâo pô, hlâo glaĭ pơ Mi dih, anŭn kâo rai čuă ayŏng adơi ta dŏ pơ anai. Jing hmư̆ hing anŭn lui ayŏng adơi dŏ pơ anai. Đa mơ̆ng Pleiku, đa mơ̆ng Kon Tum, đa mơ̆ng Ban Mê Thuột, đa mơ̆ng Đắk Nông, hmâo lu, đa kơ hmâo mơ̆n gah Đà Lạt tih. Tui rai pơ anai mơak laih, anŭn tui bưp UN. Đa ih dŏ plơi dih anŭn ih ƀu hmâo hlơi pơthâo ih ôh. Arăng ngă ih kơnh ngă, ngă ih kê ngă yơh. Ƀiădah ih rai pơ anai anŭn sĭt nik yơh, ñu ƀu hmâo trại ôh pơ anai. Ƀu hmâo anih ôh, kơnơ̆ng kơ arăng brơi ih khŏt thẻ. Anŭn ih păk ƀơdai anŭn ih yă hyu pui pơ̆ng mă huă, mă bruă, kiăng hmâo preh huă ih. Tơdah arăng pŏk trại ta gơ̆ djơ̆ mơ̆n. Anŭn sĕ čar Kur ñu hmâo trại anŭn, ñu hmâo UN wai, anŭn djru pha sĕ huă hnă ƀơ̆ng sum ao buh ia jrao ruă duăm. Pơ anai anŭn anăp tap ih gir yơh, tơ ih truh pơ anai laih. Ih truh anŭn, anăm wơ̆t lĕ rah pơ plơi. Ƀiădah ih tah ih nao pơ plơi lĕ anŭn UN mơ̆ hmâo thâo ih ôh. Mơ̆ hmâo hlơi pô thâo. Biă. Pơ anai anŭn tơdah ih anăp, ñu ñom tơm ruă, ƀah ia pă sĕ, ih hmâo anăn UN laih, anăn ih pơ list UN laih, amăng hră UN laih. Anŭn ih hmâo tơlơi hyu wơ̆ng biă. Ih čang rơmang kơ tơlơi arăng sang pha ih đuaĭ čar tač rơngiao. Tă kơ abih bang ayŏng adơi, arăng brơi nao čar Canada, čar Finland, čar Mi. Kơ čar pơpă arăng brơi ih nao, ih nao yơh, khă anăm wơ̆t lĕ ôh pơ sang anŏ ta dih. Tơ anŭn arăng kiăng ngă sat kơ ta kơ. Yơh, kâo bơni kơ Ơi Adai, tơ ih rai pơ anai anŭn ih pô kơ̆ng kĭ lĕ ih pô kah pă trŏ, kah pă trŏ tơlơi tơnap ih. Kâo anai kâo tơnap. Pơ anai lĕ kơtang lah. Kâo plơi dih kâo mơak biă lah. Kâo thâo mơñum phe, kâo thâo ngui gơyut gơyâo, kâo thâo ngui plơi anai plơi adih, kâo thâo ƀơ̆ng, kâo thâo mơñum. Pơ anai kâo rai anai khŏt đŏk lĕ, tơnap tap anai, biă hyu huĭ mơ̆n. Sĭt nik, lĕ ih rai, ih hmâo tơlơi tơnap, ih gir. Kâo nik nak anŭn kâo laĭ dah ih tơnap mơ̆n kâo, tơnap kơ tơlơi arăng mưč ta, arăng ñik ñak ta, arăng klao kơ ta. Tơ anŭn ñu mơ̆ hmâo quan trọng ôh anŭn. Đơn giản tơnap anŭn. Tơlơi tơnap, ta arăng mă ih, krư̆ ih, taih ih, čăm ih, kiăng pơdjai ih. Tơ anai tơlơi tơnap prŏng, ih tui găn. Anŭn kah ih tui truh pơ anai, ñu tui biă, ih mă đơ̆ng lĕ đơ̆ng tah. Sĕ tơnap hăng adơi đeh kâo mă lư anai anŭn. Kơ tui găn laih tơlơi tơnap ñu. Truh laih prŏng laih, hlăm laih, glăm laih. Anai ƀu thâo glaĭ đơ̆ng tah anŭn. Anŭn. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai laih anŭn tă kơ abih bang ayŏng adơi ta kar kaĭ mơ̆n. Tơ ih huai tơnap đơi ôh anăm rai ôh pơ anai, tơnap gleh. Tơ ih tơnap anŭn ih tui rai pơ anai, tơ wơ̆t tơdah ih ƀu hmâo tơlơi tơnap, sĭt suan ih rai djơ̆ laih. Ih dŏ gir, arăng kăn lui rai hlơi ngeh. Tơdah sui thâo laĭ ôh. Djơ̆ laih. Đa 10 thŭn, đa 15 thŭn. Yua dah ƀơi anih Thái Lan anai, anai hmâo pŏk trại kơ ta ôh. Yua anŭn yơh, arăng hmâo rŭng răng ôh, arăng hmâo lo lắng ôh lah Yuan laĭ. Arăng hmâo pơmĭn ôh kơ hră ta. Čĕč kah tĕnh ñu. Yua dah anŭn khă ta hmâo anăn ta pơ arăng laih, arăng kăn lui lơi. Yua anŭn bơni ih lu ayŏng, yua anŭn ta ƀuh anai ană plơi pla anŭn lu rĭm hrơi kơ ñu hiăp mơ̆ng kâo, kâo hiăp ñu mơ̆ ƀing plơi pla iâu Việt Nam, ñu laĭ hă bruă anai thŭn pĭn lĕ či jing. Hiư̆m pă dah jing kơdih. Yuan ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah ñu đuaĭ glaĭ čar ñu kơdih dah hmâo tơlơi rơngai. Tơ ih ƀuh anai, tơlơi ta krŭ anai hiư̆m pă lĕ, tơ ih ƀuh anai ayŏng. Tơlơi krŭ anai tơ hăng kâo ƀuh anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ ñu, ñu gleh. Gleh đơi. Gleh lĕ ta ƀu hmâo tơlơi gum gŏp, laih anŭn ta kăn thâo sa čô lĕ pô mă bruă ta, pô tăt lan ta. Anŭn ta thâo lu, anai ih thâo lan anai, anai ih thâo lan adih, anai ih ƀuh pô anai, anai ih ƀuh pô anŭn. Tơm hlâo rin ta ƀuh kơnơ̆ng kơ sa čô ơi khua ta Sơrkơk anŭn, laih anai gơ̆ djai laih mơ̆n. Gơ̆ djai laih gơ̆ hmâo, gơ̆ ruă mơ̆n thâo mơnuih pơhrua anŭn kâo kăn thâo lĕ, dah kâo hmâo involve hrŏm hơbĭt, kâo hmâo nao hrŏm anŭn dah ih thâo laih, kâo anai kâo tơbiă laih. Kâo tơdah kâo biă đah pơkŏn, kâo ăt dŏ hơdơr mơ̆n, ană plơi pla ta tơnap tap. Hmâo tơlơi gleh glan, biă dah kâo hmâo lui laih mơ̆n. Kâo tui duah, glung glan kâo bat, hiư̆m pă kâo sang truh. Anŭn yơh. Tơdah Ih ña kơ tơlơi rơngai anŭn jing gleh đơi, mơi pơtô čar Mi, mơi pơtô ngă ôh tơlơi rơngai. Mơi pơtô. Anŭn anai. Ană ƀôn sang ta, hăng ta, jing sa anai ta hmâo tơlơi. Hmâo tơlơi rơngai. Tah ñu ƀu mŭt ôh kơ ta anŭn gleh yơh, ta ngă bruă. Yơh lah. Yơh anŭn ră anai tah mơi dŏ pơ adih anŭn arăng tơjuă ngă sat kơ phung đaŏ, laih anŭn sang Ơi Adai, laih anŭn lŏn ta, ia ta, hmua ta, glai čư̆ siăng arăng pơtao hlâo ia ta arăng mă. Tah arăng nao truh pơ ƀing ñu anŭn ñu laĭ ôh mơi hiam, mơi ak ai čăn anŭn kơ. Arăng ƀu thâo pơkrao ta anai. Biă lah. Yơh. Arăng ƀu thâo pơkrao ôh. Sĭt mơ̆ laĭ phung ngă sat phung đaŏ. Phung đaŏ anai anŭn djŏp djuai ania ñu hmâo tơlơi đaŏ. Đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist, đaŏ kơ Ơi Adai. Tah ih laĭ anŭn ôh mơi anŭn đaŏ Đêga tơ anŭn soh, mơ̆ djơ̆ ôh ră anŭn. Đêga ƀu hmâo yang ôh. Đêga thâo hrih pơjing, lŏn tai rơngit ia sĭ kyâo tâo boh pơtâo ñu, thâo mơ̆, thâo mơ̆ ană mơnuih ta ôh. Hĭ ta thâo đaŏ Ơi Đêga. Yơh tah. Prăng ñu iâu ta lĕ mơnuih tơ Montagnard. Montagnard anŭn lĕ jing ană čư̆ siăng krăng pơtao. Pơ ta dơ̆ng anăn kơ ta pô dơ̆ng Đêga. Ta kiăng mơ̆n hmâo mă Đêga Nation ta. Anŭn tơlơi git gai ta pô, hơdip ta ta pô. Tơ anŭn ta tui duah. Ta arăng, lui kơ arăng wă laĭ kơ ta, ta pô laĭ kơ ta pô mơi anai đaŏ Đêga. Anŭn yơh gơ̆ arăng gơ̆ hiăp bruă anŭn. Ñu sa djơ̆ ôh. Anŭn yơh kâo bơni kơ adai. Tơdah hmâo tơlơi rơngai, thâo pơngih laĭ anŭn tơlơi rơngai anŭn. Ta ƀu thâo laĭ ôh, tah Yuan kiăng dŏ hrŏm hăng ta ñu dưi dŏ, ƀu hmâo tơlơi pơgŏ ñu ôh. Yơh. Khă ñu dŏ gah gŭ tơlơi dưi ta yơh gai ñu rai pơ sang ta. Hmua ta, tai ta, tai čư̆ siăng ta, krăng pơtao ta, hlâo ia ta. Ta ƀu kiăng ta ñu ngă, dŏ hơr ñu kiăng ngă. Kan mơ̆ng ia, bia mơ̆ng tơ̆ng pơrai abih, kyâo tâo glai čư̆ siăng pơrai abih, laih anŭn dơ̆ng boh pơtâo, prong pơtâo anai taih, phă abih, pơrai abih, mă sĭ lơi ngă prăk sasel. Đưm dih anŭn ta hơdơr mơ̆n, ta lu mơ̆n, lu mơnơ̆ng arăng ruăč ta, ƀu hmâo lĕ hrup hăng hơnai ôh. Yua dah ta ƀu thâo ngă, lu mơnơ̆ng ta ngă kơ prăk. Lu mơnơ̆ng ñu lu mơnơ̆ng yơh. Prăk kăk ñu biă arăng mơ̆ng bisnis ta tui krăn, rông mô, rông bao, rông bui nŭ tơ anŭn đôč. Ta tui hmâo prăk kăk anai. Anŭn, ƀu djơ̆ ôh sĭ lĕ anai, sĭ anŭn, sĭ la, sĭ anai, djŏp mơta. Păn guăt kĕ ta ruă anŭn, anŭn ăt sĭ mơ̆n kơ ñu anŭn. Anŭn ta mơak ôh. Laih anŭn kan dŏ mơ̆ng ia, gơ̆ dŏ mơ̆ng ia anŭn ta hyu yơk lĕ điện anŭn ñu ƀu sa djơ̆ ôh dŏ anŭn. Ta mơ̆ng đưm ta mă mơ̆n kan, ta dơ̆m mơrĕ, ta suai ta, laih anŭn ta wah, dŏ anŭn mơ̆ pô laĭ ta ôh. Ta mă prai ñu kơtang đơi ôh, mơ̆ng ta kiăng ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng đôč. Mơ̆ djơ̆ ôh ta mă prăk, ta sĭ kơ arăng mă prăk anŭn, ta mă kan lu đơi anŭn. Ñu mơ̆ klă ơi. Dŏ anŭn yơh, ta lĕ ta ña Yuan ñu dŏ hăng ta mơ̆. Ta thâo laĭ ôh, yua dah djŏp thế giới anai arăng brơi ta dŏ hrŏm hơbĭt đôč, khă ta hmâo nation ta pô, hmâo tơlơi dưi ta pô. Ta gai ñu. Yua dah bruă anai kâo kŏn thâo laĭ lĕ, ta ih mơ̆ arăng pơkŏn anai hiăp phara thâo. Kâo lĕ kâo hiăp kâo thâo, kâo lĕ kâo ƀuh lĕ. Hrup anai yơh ta păt anai. Anŭn anai bơni ih lu, ayŏng, ră anai anŭn anai tơdah kiăng tơña ih yua dah ră anai tui anŭn pă anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam ta dih lĕ lŏn Tây Nguyên ta dih Yuan pia anŭn anai. Hơnai đa dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ bơnai Yuan, pơ lŏn rơngai tơlơi tơmơak kơ dih hiư̆m pă lĕ ƀing ñu lĕ. Đa ană Yuan lĕ, đa mơtô hiư̆m pă kiăng tơlơi phiăn anai, Yuan dŏ čơrê ñu mă kơnung ama yơh anai yơh. Pơ ta hmâo tơlơi rơngai kơ dih hiư̆m pă ƀing ñu anŭn. Mơtô anŭn kiăng ta ih ƀuh hiư̆m pă lĕ, hơdră anai. Ih ña ta anŭn kâo hŏ sa ƀuh tơ̆ng ta. Tui kâo sa krăn ôh, yua dah ñu dŏ ta, hă, ñu kiăng dŏ hrŏm ta, ñu dŏ yơh. Tơlơi dưi ñu kiăng ngă kơ ta, kar hăng ngă mơ̆ng pơklŏn hmâo tơ̆ng ta. Dah ñu thâo ta ngă kơ ñu, mơtô ñu tơlơi juăt ta, tơlơi phiăn ta, ñu ƀu năm čư̆, ƀu năm get, yua ñu pô. Sĭt ta, ih rai pơ Thái dih, kâo khŏm tui tơlơi phiăn Thái yơh. Mơi dŏ Mi kar kaĭ mơ̆n. Mơi tui tơlơi phiăn Mi. Mơi ngă djŏp mơta anŭn prăk kăk sosial yơh. Tơ anŭn, yua hmâo hrup hăng ñu dŏ mơ̆ng anai pơklŏn anŭn ƀu hmâo tơ̆ng ta. Tơdah ta puh đuaĭ ñu, čă đuaĭ ñu, ta ƀu hmâo, ta soh mơ̆n, ñu soh ñu ôh. Tŭ phung dŏ, kơ Yuan dŏ kơ Jrai anŭn. Mă ai ñu anŭn yơh hăm ta ngă lĕ, ta kiăng biă mă yơh, ta phara djuai ania phara mơnuih. Biă dah anŭn luật tơlơi phiăn ñu ta ƀu thâo laĭ ôh bruă anŭn. Khă ñu hơdip hiam, hơdip klă, anŭn ta kar kaĭ mơ̆n, ta ƀu dưi ôh. Yuan ñu Yuan ôh ta hil. Yuan Jrai kơ ta biă mơ̆ng Ơi Adai sosial. Biă dah lĕ tơlơi bruă ngă kơ ñu ƀing kơnuk kơna anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Tơ anŭn đôč. Tơ anai kâo bơni kơ ih, ñu tơ anŭn tơlơi kâo ƀuh. Anŭn bơni ih lu, ayŏng kâo abih bang tui lu, ayŏng adơi ta ruă ruê kơ tơlơi đa dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ bơnai Yuan, thun rơngai tơlơi tơmơak kơ dih anai, đa lĕ anŭn tui hơmi dŏ tha thun hlâo kơ anŭn anai, truh thun 75. Truh giải phóng hiư̆m pă. Mi đa dŏ bơnai Jrai mơ̆n đa. Đa dŏ Yuan, đa Jrai Prăng dŏ kơ Jrai ta mơ̆n. Tơ giải phóng hiư̆m pă, ñu bảo lãnh či ană ñu anŭn yơh. Kiăng tơlơi phiăn đưm pha. Pơ rơnŭk ta anai Yuan iâu anŭn Hội đồng Nhân quyền Thế giới anŭn lĕ ta ƀu dưi chia rẽ phá hoại tơlơi phiăn ană mơnuih yơh. Tất cả mọi người, tuyên ngôn ñu đọc mơ̆, tuyên ngôn Mỹ yơh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do, bình đẳng. Samơ̆ tơlơi bình đẳng lĕ ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ta. Yua anŭn kâo ƀuh tơ anŭn ayŏng adơi anŭn lu ñu tơña. Kâo bơni ih lu ayŏng ah, kâo pơp ih pơhiăp ruă ruê anŭn anai. Kâo ƀuh tơlơi tơña anai jing ñu klăm yơh, hlăm yơh, anŭn kâo thâo hiăp lu yơh. Tơdah Ơi Adai pap anŭn ta thâo, ta ƀuh. Anai anŭn bruă ta ƀu thâo jing ôh, tơlơi gum gôp ta ka hmâo đơi anŭn. Tơdah ƀing ta gum gôp jing sa đôč anŭn mơ̆ng plơi dih, truh pơ Thái anai, truh pơ Mi, pơ Mi dih, wơ̆t dŏ Canada, Finland dih, ta jing sa anŭn gơ̆, ta dưi, ta thâo yơh hiăp. Ta hmâo yơh klăm, ta anai anŭn gleh glan đơi, gơ̆p arăng hiăp arăng yang ñu bhara. Kâo hiăp, kâo anai hiăp tơlơi kơpă, tơlơi kâo ƀuh, tơlơi kâo thâo. Laih anŭn tơlơi phiăn arăng, luật arăng ta ƀuh mơ̆n. Luật UN ƀing quốc tế anŭn ñu mă bruă ƀing human rights anŭn gơ̆ ñu bhara. Tơlơi ngă, tơlơi kơtang ta anŭn ñu phara, pơsoh arăng anŭn, yua arăng tŭ ôh. Biă lah. Anai kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ih lu. Yua anŭn yơh bơni, tơ tơ̆ng anai, lu ayŏng adơi mơ̆ng Việt Nam, pơ Thái, Campuchia, pơ Mi dih. Ƀing pơ Mi ñu lĕ, yua mơ̆ng Việt Nam yơh pơkah gŏp. Ƀing Việt Nam yua mơ̆ng Mi yơh pơkah phung. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ đa lĕ pơkah phung, đa lĕ yua mơ̆ng Mi yơh pơkah phung lu kŏ. Đa lĕ mơ̆ng Thái yơh lu kŏ. Tui anai hiư̆m pă ih ƀuh anai ayŏng. Ih tơña anŭn jing gleh mơ̆n. Tui hăng kâo pơmĭn. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng plơi ôh. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng ih ôh. Ai ñu, ai ñu. Ñăp lăm. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng plơi, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng Mi ôh. Yua mơ̆ng Thái ôh. Mơi pơ Mi dih. Tui hăng kâo ƀuh lĕ mơi pơ Mi dih. Phung khua mua ih pơnik nak ñu. Ta ană ƀôn sang dŏ ñu đeh gơgŭ anai ta ƀu thâo ôh. Tah dŏ khua mua ñu thâo gum thâo gŏp jing sa gơ̆. Sa mơ̆ng dih truh anai yơh, tui hiam yơh. Anai anŭn ñu hmâo lu glung ƀat, lu glan ƀat, lu pul, lu khua, hăm ma pơ sang ngă pul mơ̆. Năm ma năm čô ngă pul mơ̆. Hlơi thâo nao ngă mă hla kơ ñu, hlơi thâo ngă mă hla kơ ñu, anŭn dŏ anŭn gơ̆ gleh đơi. Tui hăng kâo mĭn anŭn kâo ƀuh anŭn yua mơi pơ Mi dih. Ană ƀôn sang ñu ƀu thâo gơ̆, ană plơi pla mơ̆ng lăm dih. Gih pơrơhat kar kaĭ mơ̆n. Yua dah ih hmư̆ anŭn gah anai yơh djơ̆. Gah anŭn yơh djơ̆. Gah anŭn yơh djơ̆ anŭn. Yua dah kâo lĕ ih thâo laih mơ̆n kâo anai. Kâo anai jing sang Ơi Adai anŭn mơi kâo ƀu jing sang Ơi Adai lăm kơ Krist. Dơ̆ng mơ̆ng mơi hmâo tơlơi plah wah sang pŭ ană čư̆, sang Ơi Adai lăm Krist anŭn jing mơi tơbiă mơi anŭn. Sang Ơi Adai lăm Krist anŭn hmâo mơ̆n mơnuih lĕ. Hiư̆m pă anŭn ƀing đaŏ anŭn, sang Ơi Adai anŭn sut lĕ lăm lĕ Khua Yang Yêsu Krist dơ̆ng kơ mơi djơ̆. Ih mơi kiăng laĭ lĕ, sĭt ih đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Abih pran jua tơlơi hơdip ih, tơlơi kơtang ih, tơlơi khăp ih, ih jao abih lăm kơ Khua Yang Yêsu Krist yơh. Anŭn mơi anŭn sang Ơi Adai lăm kơ Krist. Yơh lăm lĕ, sut lĕ anŭn. Mă yang pơkŏn dơ̆ng ƀu hmâo tơ anŭn. Anai hmư̆ arăng hiăp anŭn gơ̆. Arăng bruă ñu ƀai. Anŭn ai ñu yơh anŭn. Anŭn, bơni ih lu ayŏng ah, anai pơčeh mă ah, kâo hơ̆k mơak ih hiăp mơ̆ng Dega News, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen ih ƀuh laih anai met wa ah. Anŭn, bơni abih bang. Bơni. Bye.